Masana abwino alero la Mulungu, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa. Mapoyamba nayo mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera ali mu mzinda wa Lilongwe kuchokera mchigawo chakumwera kwa dziko lino komwe amagwira ntchito zina zaboma. Bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi, SFFRFM, lati zokonzekera ntchito yogulitsa fetereza wotsika mtengo ya AIP zikuyenda bwino. Ndipo matimu awiri a masewero a golf pansi pa kampani ya Nico apeza mwayi okasewera mpikisano wa golf ku Sun City mdziko la South Africa pomwe akhala akatswiri a mpikisano wa One Nico. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President Dr Lazarus Chakwera ali mu mzinda wa Lilongwe kuchokera mchigawo chakumwera komwe amagwira ntchito zina zaboma. Pofika pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda, nduna ya zamalo a Deus Gumba, akuluakulu a boma komanso a chipani cha Malawi Congress, MCP, ndi omwe anamulandira mtsogoleriyu. Ali mchigawo chakumwera, Dr Chakwera mwazina anayatsa magetsi a Marep 8 pa sukulu ya primary ya Pende komanso mdera la mfumu yayikulu Kasisi ku Chikwawa, ndipo anakalandiranso mafuta a galimoto omwe anabwera kudzera pa sitima ya pamtunda, komanso anakatsegulira chipatala chaching'ono mdera la mfumu yayikulu Mlolo m'boma la Nsanje. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati kunali kofunikira kuti President Chakwera ayendere ntchito zosiyanasiyana zomwe boma likugwira m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Iwo ati Dr Chakwera amakhulupirira kuona okha momwe ntchito zikuyendera kuopa kunamizidwa. Ngati President wa dziko amakhala akupanga zitukuko zosiyanasiyana zimene nthawi ndi nthawi timanena zoti President asamangokhala, adzikaonanso anthu akugwira ntchito motani, kodi zimene akupanga zikugwirizana ndi masomphenya ake amene President ali nawo. Sangangosiya kuti ee tiye nayoni Shire Valley Transformation Project, ee tiye nayoni kayambitseni sukulu ya nyuwani, kapena ayi nati muike magetsi tiyeni kapangeni, kapena ayi nati kubwere njanji igwiridwenso ntchito njanji imeneyi tiyeni takaonani. Mapeto ake zimakhala zoti president angolandira ma report koma iyeyo akhala ngati kuti akugona, sakupanga nawo zinthuzo. President Chakwera sapanga zinthu mwa mtundu umenewu. Amafuna apite pa ground akaone kodi chimene ndinakutumani mupangechi mukuchipanga mmene ndikufunira ineyo? Ndiye anapita kunena zoti ndikayendera zintchito zambiri zimene zikuchitika kumeneko. Ndikayambitse ma project a masukulu, kaya ndikayendere Shire Valley Transformation Project, ngalande imene ija ikuyenda bwanji kuti madzi akhala akubwera moja anthu namapanga ulimi ku chigwa cha mtsinje wa Shire, komanso midzi imene ndanena zoti iyatsidwe magetsi ndikayatse magetsi, kumene kufunika masukulu ndikakhazikitse masukulu amene amangidwe, komanso njanji ija ndikaone kuti zikuyenda bwanji, tionedi kuti sitima ikubwera yayambofikadi apa, zitipangitse kuti ifeyonso tithamangitse kuti kuti mbali yathu ino tiyipange mofulumira mwa mtundu wanji, chifukwa tsono pali pa njanji ija yatika ifeyo pa kaliwiro kokuti mmene zateremu tiyenera kuti tilimbikitse kwathu kunonso kuti ithe mwansanga. Komanso a President anapitirira mpakana kuchezanso ndi anthu amapanga zaluso, kufuna kuti mbali zonse zimene President amafunikira akhoza kumakhalapo, azikhalapo nthawi zonse kuti azicheza ndi anthuwo ndi kumva mavuto awo, chifukwa amene anakumana ndi aluso aja akamba za nkhawa zawo, nkhawa zimene zija President nkutumano nduna zake, iwe nduna amene umayang'anira za anthu aluso, panga zakuti zakuti funa aluso adandaula zimenezi. Ndi ntchito za President zimenezo. Ndipo poyankhapo kwa anthu omwe akhala akunyoza boma pa nkhani ya njanji, a Kunkuyu ati Amalawi aphunzire kuyamika pamene boma likuchita zabwino. Tili ku Malawi, pa chilichonse chabwino timasaka zoti tiyankhule. Chilichonse chabwino chimene chingachitike timasaka zokuti tiyankhule. Poyamba sizingatheke, njanji imeneyi singadzafike kuno ndipo sitima singafike kuno. Kenako sitima ija yafika, aa koma sitima sinanyamule mafuta, yanyamula masese a mizimbe. Kenako iye akuona kuti muli mafuta msitima muja, aa komano nanga popeza kuti kwanu kuno sinathe. Ndi Malawi kuti amene amakonda kupanga zinthu za mtundu umenewo. Koma chimene amapanga President Chakwera ndi choyang'ana maso patsogolo. Tinati choyambirira njanji ifike. Njanji ija kuti ifike, inaonongeka njanji chakalekale zaka 40 chakuti zapitazo. Kuti zichitike kuyilumikizanso njanji ija zimatengera kuti boma ndi boma kugwirizana. Takhala ndi ma president, bwanji sanalumikizane ndi boma la Mozambique kugwirizana zoti njanji ija ilumikizidwenso? Mwayiwala kunali a president anatitenga kupita ku Nsanje nkumatiuza kuti agwirizana ndi boma la Mozambique, tikhala ndi doko ndipo tidikirire pakubwera sitima yanyamula fetereza. Tinatsikira pamenepo tsiku lonse, sitima yonyamula fetereza sinatulukire, kapena kungotulukira thumba limodzi lili mu bwato la matabwa, silinatulukire thumba la fetereza. Chipilala chija chilipobe mpaka pano ku Nsanje kuja. Amalawi zimene samayankhula. Kuti chinthu munamanga apa, munkatiuza kuti pakubwera sitima ili kuti lero wina wapita akunena zoti tiye tilumikizenso njanji ino, anyusi ndife ku Malawi ayilumikiza, ndakuti ndikupita tikaone kuti sitima ikubweradi. Sitima ija yafika. Zimene zipangitsanso a President kuti aloze anyamata awo, tiye tipange changu uku tsopano, njanji talumikiza, tiye tilumikize mpaka ikafike kuLimbe. A Mozambiki sanakayika njanjiyo ikumapita kutchire tikangoyima popanda kolowera. Chowasangalatsa nchani ungopanga njanji imene ukangomenya pa chimtengo nkuyima? Akupanga njanji ifuta amadzoti ikatero idutsa, inyamula zinthu zopita ku Malawi, inyamulanso zinthu zochoka ku Malawi kupita kwawoko, ndi njanji chayimalizidwa. Ndipo aliyense amene akayikira zimene akhala adzidikirira, chifukwa zonse zimakayikidwa, lero zochitika. Ndipo akadaulo pa nkhani zachuma ati dziko la Malawi tsopano layika maziko oyenera ndipo posachedwapa likhala dziko lopanga ndi kugulitsa katundu. Akatswiriwa anena izi kutsatira ulendo wa President Chakwera m'maboma a mchigwa cha mtsinje wa Shire a Nsanje ndi Chikwawa. Nayo Blessings Chereuka ndi ripoti. Pa ulendowu adalengeza kuti alimi wamba omwe akugwira ntchito m'makooperative ayamba kugwiritsa ntchito madzi a mngalande zatsopano za Shire Valley Transformation pakati pa mwezi wa Meyi ndi Juni chaka chamawa. Akatswiriwa ati izi zithandiza kulimbikitsa kukolola zochuluka kwa chakudya komanso kusandutsa chigawochi kukhala dengu la chakudya cha Malawi. Kubwera kwa mafuta okwana malita 1.2 miliyoni kuchokera ku Beira kufika ku Nsanje kudzera mu njanji ya Sena Corridor akuyamikiranso kuti zithandiza kukweza chuma cha dziko lino. A Emmanuel Soko ndi katswiri wa zachuma. Kuyendetsa katundu pa njanji kumakhala kotchipirako chifukwa chena kuti masitima aja amagwiritsa ntchito fuel ocheperako tingatati timati per unit commodity. Komanso chifukwa chati njanji, sitima za panjanji zimanyamula katundu wambiri nthawi imodzi, woti mwina titati tiyeserere kuti anyamule mwina magalimoto kapena ngati mafuta awa abwera kumene 1.2 million liters, ikanakhala ndi matraki, akanakhala matraki ma 100 100 kwapene angobwera sitima imodzi ndi kunyamula katundu yenseyo nthawi imodzi. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform, NAP, lomwe lili ndi mabungwe oposa 250, a Benedicto Kondowe, ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera chifukwa cha utsogoleri wawo wamasomphenya. Ife ngati National Advocacy Platform tili wosangalala kwambiri chifukwa mayendedwe wogwiritsa ntchito njanji ndi mayendedwe Amalawi ambiri akhala kudandaula mu zaka zochuluka, chifukwa Amalawi amazindikira kuti pulogalamu imeneyi, ndondomeko imeneyi inathetsedwa chifukwa anthu amafuna apange mabizinesi kugwiritsa ntchito matankers pa msewu, zimene zimaononganso kwambiri misewu yathu. Ndiye kukhazikitsa ndondomeko zimenezi za njanji ndi nkhani yofunikira kwambiri. Komanso tili chikhulupiriro kuti Amalawi ali wosangalala chifukwa ndi njira imodzi imene imathandizira kuti katundu ayende msanga komanso mitengo yake ikhale yotchipa. Izizi zithandiza kwambiri, komanso ndi zimene zingathandizirenso kuti manyamulidwe amafuta akhale akuyenda msanga komanso muchulukirapo. So tithokoze kuti boma laganiza kuti libwezerese njanji zimene zakhala zisagwiritsa ntchito kwa zaka za nkhaninkhani mdziko muno. Tikukhulupirira kuti Amalawi ali wosangalala. Chiyembekezo chathu ndichonena kuti mtsogoleri wathu apitiriza kupanga zinthu zabwino zimene zingathandizire kuti chitukuko chathu chibwere muchimake. Nkhani zolimbikisanso mthirira ndi nkhani yofunikiranso kwambiri chifukwa ithandiziranso kuti anthu akhale akulima nthawi yonse pachaka, wosangodalira mvula ayi. Ulendo wa Dr Chakwera unaphatikizapo kuonerera kubwera kwa sitima yapanjanji yomwe yabwera koyamba kwa zaka 41, komanso kuyendera pulojekiti ya Shire Valley Transformation, kukhazikitsa midadada ya sukulu madera omwe anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi, kuyatsa magetsi pansi pa MAREP 9, komanso kuyendera ntchito zachipatala, mwa zina. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Mkulu woyendetsa ntchito zothandiza kupititsa patsogolo maphunziro a sukulu za ukachenjede ya Transforming Higher Education Systems Project, Atasokwa Chabowa, ati ntchitoyi ikulimbikitsa ophunzira kukhala ndi luso lapadera lomwe lingathandize kusintha ntchito m'makampani osiyanasiyana. Achibowa anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wokambirana opeza njira zothana ndi mavuto komanso kupititsa patsogolo maphunziro a ukachenjede osiyanasiyana. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi nthumwi zochokera msukulu za ukachenjede zaboma komanso zomwe sizaboma, akuluakulu ochokera ku makampani osiyanasiyana komanso ophunzira, ndi cholinga cholimbikitsa mgwirizano popeza njira zothandiza kuti ophunzira adzichoka m'mayunivesite ndi luso lapamwamba lomwe limafunika kumalo ogwira ntchito osiyanasiyana. Mkulu woyendetsa ntchito za TES, Atasokwa Kakota Chibowa, ati cholinga cha ntchitoyi nkufuna kuthandiza ophunzira omwe ali ndi kuthekera kugwiritsa ntchito luso lomwe ali nalo kuchita zinthu zapamwamba pomwe asiriza maphunziro awo. Zimenezi zofunika kwambiri chifukwa timadziwa kuti ma industry amakhala ndi zimene amafuna, komanso azathu awo aku university amapanga zinthu pa ma innovations amene mwina samakhala kuti akuthandizira kuthandizira zimene ma industry akufuna. So iyi ndi mwayi woti iwo akhale limodzi komanso akambirane. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya National, a David Mkoko, makampani akufuna anthu omwe angabweretse luso ndi nzeru zamakono zothandiza kukuza ntchito za makampaniwa, ndipo kuti ophunzira omwe atsiriza kumene maphunziro awo ndiwo ali ndi ukadaulowu. Bwino wokhala ndi mkumano ngati umene uwu ndothandizira kunena kuti tiwunikirane zimene iwo angathe ndi zimene ifenso tingathe, kuti pamapeto pa zonse zimene akufuna kukwaniritsa iwo kutsogoloko athe kuzikwaniritsa moyenera. Chimodzimodzi ifenso tikhoza kupeza njira yophunzirira zinthu zatsopano zimene iwo amakhala kuwerenga ndi kuphunzira nthawi ndi nthawi. Ntchito ya TES, yomwe ndi ya zaka 5, anayikhazikitsa mchaka cha 2023 ndipo akuyigwira ndi ndalama pafupifupi 18 billion kwacha pasi pa mgwirizano wa boma la Malawi ndi University ya Michigan State ya ku America. Phungu wa dera lapakati m'boma la Kasungu, a Ken Kandodo, ati ndodzipereka kuthandiza ophunzira omwe awasankha ku sukulu za sekondari kuchokera mdera lake kudzera mu ntchito yomwe akuyitcha kuti ana apite ku sukulu. Akandodo anena izi pamwambo wopereka mphatso zosiyanasiyana za ndalama zokwana 3.5 miliyoni kwacha kwa ophunzira ena a mderali amene achita bwino pa mayeso a standard 8 ndipo awasankha kupita sukulu za sekondari zosiyanasiyana. Tili ndi zambiri mulipotili. Ophunzira okwana 25 ndiwo alandira mphatsozi, zomwe ndi monga zikwama zonyamuliramo zovala, makope, zolembera, sopo osambira komanso ochapira ndi mafuta odzola. Akandodo ati izi zithandizira kuwalimbikitsa ophunzira awa kulimbikira sukulu. Iwo ati kudzera mu ntchitoyi ana ena adzipeza mwayi owalipirira fizi ndi kumanga sukulu zamakono ndi cholinga choti ana ambiri apeze mwayi wa maphunziro mderali. Kofunika kuti anawo tapanga encourage aziyesetsa kukhala ndi ambition kuti apite m'masukulu akuluakulu, chifukwa kumene kuja kumakhala zipangizo zokwanira kuti mwana wolimbikira samavutika kuti apite ku university, chifukwa kuti masukulu amenewo ndi amakhala zonse zofunikira. Ndi titakhala pasi tinaona kuti mwina pachiyambi bwanji tipange motivate ma students kuti azikhala ndi mtima wolimbikira sukulu kuti apite kuti masukulu abwino. Poyankhula pamwambo opereka mphatsozi umene udachitikira pa sukulu ya pulemale ya Chilanga, mfumu yayikulu Kaomba ya mderali yati ndiyokondwa ndi ndondomekoyi yomwe yati ipereka chilimbikitso kwa ophunzirawa kuti adzichita bwino pa maphunziro awo. Ndi initiative yabwino kwambiri, chiyambi chabwino, chifukwa chilimbikitsa ana ku primary kuchoka standard 1 kufika 8 kuti akhale olimbikira pofuna kuti nawo adzakhale ndi mwayi wochita bwino kuti apite ku national secondary schools. Poyankhula m'malo mwa makolo a ophunzirawa, Abreya Nkhokwe anayamikira phunguyi popereka thandizoli. Iwo ati ana ambiri amalephera kupita ku sukulu za sekondari kamba kusowa zipangizo za maphunziro monga izi. Titamva kuti mwanayu wasankhidwa kupita ku secondary school tidasangalala, koma patapita kanthawi tinali ngati okhumata chifukwa chokusowa, kotero kuti mmene olemekezeka apanga chiganizo chopereka zipangizo zina zoti ana zikathandize maphunziro awo ngati zikwama zolembera, makope, ngakhalenso sopo, Colgate kumene, zimenezi tasangalala nazo kwambiri ndipo zatithandizira magawo ena. Ophunzirawa ndi amene asankhidwa kupita ku sukulu za sekondari zogonera konko. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera ali mu mzinda wa Lilongwe kuchokera mchigawo chakumwera kwa dziko lino komwe amagwira ntchito zina zaboma. Bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi, SFFRFM, lati zokonzekera ntchito yogulitsa fetereza otsika mtengo ya AIP zikuyenda bwino. Ndipo matimu awiri amasewero a golf pansi pa kampani ya Nico apeza mwayi okasewera mpikisano wa golf ku Sun City mdziko la South Africa, pomwe akhala akatswiri a mpikisano wa One Nico. Takulandiraninso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha m'madera ndi zosamalira anthu, Mayi Jean Sendeza, apempha makomishonala oteteza ufulu wa ana omwe awasankha kumene a National Children's Commission kuti adzipereke pa ntchito yoteteza ufulu wa ana mdziko muno. Ndunayi yanena izi pamwambo olumbiritsa makomishonalawa mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, a Jean Sendeza, yati udindo wa makomishonalawa ndi kuthandiza pa ntchito yoteteza ufulu wa ana mdziko muno. A Sendeza ati bungweli lithandizanso kulimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba komanso kuonetsetsa kuti ana akukula ndi moyo wabwino. Ngati unduna komanso ngati dziko takwaniritsa kuyika mwa ndondomeko imene inakhazikitsidwa ya lamulo ya National Children's Commission 2019, imeneyi idapanga kuti anzathu onse amene akugwira ntchito zimene zimayang'anira zawana azionetsetsa kuti akuchita zinthu mwa ndondomeko. Ndiye kuti pakhale ndondomeko yotsatirika bwino, nchifukwa chake panafunikira kuti pakhale ma commissioners. Ndiye ma commissioners amenewa atamaliza maphunziro awo, lero ndithu alumbiritsidwa kuti ayambe ntchito yawo. Ndipo mmodzi mwa makomishonalawa, a Benedicto Kondowe, ati ndi odzipereka kugwira ntchitoyi, maka polimbikitsa ufulu wa maphunziro pakati pa anawa. Udindo wathu waukulu ndikuonesesa kuti maufulu a ana akutetezedwa. Tikudziwa kuti ana akumana ndi nkhanza zosiyanasiyana m'manyumba komanso malo amene kwachitikira ngozi, komanso ku sukulu kuli nkhanza zosiyanasiyana zimene ana akumana nazo. Gawo lina ndikuonesesa kuti ma services amene ana akuyenera apasidwe aperekedwe moyenerera. Bungweli, lomwe linakhazikitsidwa mchaka cha 2019 motsogozedwa ndi nduna yakale a Robin Lowe, muli anthu osiyanasiyana monga Vincent Mwakhwawa, a Julia Chimuna, a Benedicto Kondowe, a Laika Milanzi ndi a Lucy Kachapira. Bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi, SFFRFM, lati zokonzekera ntchito yogulitsa fetereza otsika mtengo AIP zikuyenda bwino. Wapampando wa bungwe la SFFRFM, a Paul Kamlongera, anena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona momwe mabungwe aboma akugwirira ntchito zawo inakayendera malo omwe bungweli limasungirako zipangizo zake zaulimi. Charles Pensulo wafika ndi ripoti. Malinga ndi Akamulongera, bungwe lawo likuyetsetsa kugula fetereza ndi cholinga choti pomadzafika nthawi yogulitsa kwa alimi, zonse zikhale zili mchimake. Iwo ati ngakhala kukumana ndi mavuto ena, bungwe lawo lionetsetsanso kuti pofika nthawi ya mvula, pomwe mayendedwe amakhala ovuta, bungwe lawo likhale litafikira alimi omwe amakhala m'madera ovuta kufikako. Ntchito imene tiyesetse kuti ziyende bwino. Inu munaona chaka chatha zinthu zinayenda bwino, ndiye kuti chaka chinonso timagwira limodzi ndi paja ndi aboma, kuti chifukwa iwo amatituma kuti tagwirire ntchito imeneyi yogulitsa fetereza otsika mtengo ija. Ndiye chifukwa cha chimenecho tikugwirizanabe ndi aboma kuti tione kuti pamene aziti aya kukhazikitsa President ndondomeko imeneyi, tidzakhale kuti tili okonzeka bwinobwino kuti zinthu zonse tikamapita kutsogoloku. Mawu ake, wapampando wa komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona momwe mabungwe aboma akugwirira ntchito zawo, a Binton Kutsaira, anati ndi okondwa kamba kuti azionera okha momwe zokonzekera zikuyendera ku kampani ya SFFRFM. Akutsaira ati monga kampani ya boma, SFFRFM ili ndi udindo woonetsetsa kuti ikusungira fetereza ochuluka ndi cholinga choti pambali pogulitsa mu ndondomeko ya boma yotsika mtengo, adzigulitsanso pa mtengo wabwino kwa alimi omwe sali mu ndondomekoyi. Ifeyo ngati komiti tasangalala kwa basi chifukwa taona kuti ngakhale muno fetereza ndi alipo mpirizere kwa basi. Ndiye tikuganiza kuti wina ndi wawo waiwowa amagulitsa cash komanso for sale wawo wawo. Ndalama zawo wina ndi waboma, ndiye tikuganiza kuti pamene pologalamu iziyamba zikhala kuti zonse zibwinobwino, poti fetereza nawo sakubwera kumene. Ife ngati komiti Bungwe la SFFRFM ndi lomwe limakhala patsogolo pa ntchito yogula fetereza kunja kwa dziko lino komanso kugulitsa kwa alimi, kuphatikizapo mu ndondomeko ya boma yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Nthambi yachitetezo ya Malawi Defence Force yalimbikitsa asilikali mdziko muno kuti akhale odzipereka pamene akupitirira kukhazikitsa chitetezo mdziko muno komanso maiko oyandikira. Mmodzi mwa akuluakulu a asilikali, General Chikuntha Soko, wanena izi pamene Kamuzu Barracks imakondwerera kuti yatha zaka 50 chikhazikitsireni mchaka cha 1974. Trust Office wafika ndi ripoti. Chikondwerero choti patha zaka 50 chikhazikitsireni Kamuzu Barracks chinayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku bwalo la Masintha ku Kawale mpaka ku Kamuzu Barracks, komwe kunachitikira magule osiyanasiyana komanso zionetsero za momwe asilikali amagwirira ntchito yawo. Mkulu wa asilikali mdziko muno, Paul Valentino Phiri, wayamikira asilikali ankhondowa atikamba kuonetsa khalidwe labwino pa nthawi imene akhala kugwira ntchito mdziko muno komanso maiko ena. Ndipo General Chikuntha Soko, yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a asilikaliwa, wati asilikali mdziko muno apitirira kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana za boma kuti dziko lino lipitirire kukhala la mtendere. Chitetezo chiyenera kukhala mwa wina aliyense m'Malawi muno. Ife zikafika povuta penipeni paja ndi tizithamangirapo, koma ife tikhale m'barracks muno, kumakhala zabwino. Koma kukonzekera kwa ife kulipo kale kuti chaka cha mawachi tisapota za chisankho, chifukwa ife a MEC akamati ali ndi partner, akumanena ifeyo a Malawi Defence Force. Ngati ife tilephere ntchito yathu yosapota MEC, ndikuti zisankho zonse zikhoza kusokonekera. Achikuntha Soko alimbikitsanso asilikali kuti apitirire kukhala ozipereka pamene akuyambanso gawo lina patatha zaka 50 chikhazikitsireni Kamuzu Barracks. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani zamasewero, matimu awiri amasewero a golf pansi pa kampani ya Nico apeza mwayi okasewera mpikisano wa golf ku Sun City mdziko la South Africa, pomwe akhala akatswiri a mpikisano wa One Nico. Matimu a Nico Holdings Limited ya amayi okhaokha ndi Nico Capital Limited ya abambo ndi omwe akhala akatswiri m'magawo awo. Mpikisanowu unachitikira ku Limbe Country Club dzulo. Amin Musa ali ndi zambiri. Mpikisanowu umachitika chaka ndi chaka ndipo umabweretsa pamodzi osewera a makampani onse omwe ali pansi pa Nico Group kuti apikisane komanso kugawana mzeru za momwe angapititsire patsogolo kampani zawo. Aviziyenge Kumwenda ndi mkulu wa Nico Group Limited. Mpikisano umene uwu ndiofunikira kwambiri kwa ife chifukwa chokuti timawugwiritsa ntchito popangisa kuti makampani athu, atsogoleri a Nico Group, ma CEO, ma executives azikhala ndi nthawi yoti akhoza kucheza, nkumasangalala kupanga masewera a golf ukuku akukambirana za zinthu mmene zikuyendera mu group yathuyi, zomwe zikuyenda bwino kumagwirizana pamenepo, zomwe mwina zofuna kuti zisinthe, tizikonze, kumakambirana. Nduna yazokopa alendo, a Vera Kamtukule, ndiomwe anali mlendo olemekezeka pamwambo opereka mendulo za mpikisanowu. Ndunayi inati kampani ya Nico ndi imodzi mwa makampani omwe akupititsa patsogolo nkhani za chitukuko za masewero komanso zokopa alendo. Golf ndi masewera amene amapereka danga loti anthu muziyankhulana za business, kumapanga, kumakhala ma business deals ambiri ku golf club. Komanso ndi game imene imapereka danga loti munthu uzipeze wekha, pa chizungu timati finding your own center. Ukamaona green ija, maganizo ako amakhala ndi malingaliro amayenda bwino kwambiri. Komanso ndi opportunity imene imaperekedwa kwa anthu amene amasewerawo onena kuti mwina aonetsere maluso awo komanso mwina apange ma business osiyanasiyana. Ndi kwa ineyo zinali zosangalatsa kuti ndinabwera kuti ndizakhale nawo pamwambo umenewu. Komanso chimandisangalatsa kwambiri kunena kuti Ngati Nico Group, ifeyo tikamaona nkhani za zokopa alendozi, pa zinthu zitatu zimene timayang'anira kwambiri, kunena kuti mukapanga business, anthu muli m'business, mukuyeneka kuti muzipanga chuma ndithu, mukuyeneka mapeza phindu. Koma chachiwiri, mukuyeneka kuyang'anira anthu amene akugwira ntchito mmene momo, komanso anthu amene amapangisa kuti ino business yanu ikhale, ndiye surrounding community. Komanso chachiwiri nchotinati mukuyeneka kusamalira zachilengedwe, the planet. Aka kanali koyamba kuti mpikisanowu ubweretse matimu aku Lilongwe komanso aku Blantyre ndi kupikisana pamodzi ku Country Club Limbe mu mzinda wa Blantyre. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera ali mu mzinda wa Lilongwe kuchokera mchigawo chakumwera kwa dziko lino komwe amagwira ntchito zina zaboma. Bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi, SFFRFM, lati zokonzekera ntchito yogulitsa fetereza otsika mtengo ya AIP zikuyenda bwino. Ndipo matimu awiri amasewero a golf pansi pa kampani ya Nico apeza mwayi okasewera mpikisano wa golf ku Sun City mdziko la South Africa, pomwe akhala akatswiri a mpikisano wa One Nico. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa tsamba lathu Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mercy Zamawa, ndikufunirani masana abwino.